Ua pw maj qhib no ngoj, pw maj pw npub, pw xij, iaj npub. Quav iab twb tsis quav. Yus muab hmo nab no rov qab ua nyuj dua, tsis hu cug mas xwb. Ua cas cov quav koj nkag qhov muag. Cov no haib tag tag. Zoo nkauj, nyob thoob ntuj, tuaj nrog peb saib no nqaij no. Rau peb kaum. Tus no tab tom ci nqaj, tus nais ci nqaj no. Nqaj no hos. Nqaj ntau, nqaj nyuj. Phooj ywg, thiab no, ci phiab ua na. Tsis nhiều rượu. Tsis rượu nyuj. Nhiều rượu, nhiều rượu, nhiều rượu. Ua tsis tias no. Haus tshwb los. Siab laiv khaj los. Siab laiv kev ua khaj. Tshwm tshaaj ntxwm nhiều los. Noj sab nyoog mas phooj ywg. Yus mus pav kuj ci coj ntsaag. Noj tsis qab xob txav ntau xob txawv ntau. Ua qab luaj. Qab tag lawm. Mov ne, mov twg? Ua cas kuv noj ib tug, noj kub ncau dlhau. Noj phooj ywg. Ua. Kuv mus ntev. Muab tom no, muab tom no. Qab heev no hluas nkauj na. Noj tawv teb chaws peb noj, noj qab luj heev. Ub, kev noj kev tsau ntsev, kev noj kev tsau pes nua na yog. Qhov nqaij luaj es nrig thiab. Cov ko nab xoj, wb tsab lus wb mus caw ib qho nyuag, coj qho nyuag wb tsis khoom nej no. Wb taw tiav ces wb yuav taij tiab no lawm. Tus niam tub tias nws tas no ib qho nyuag, qhov nyuag. Koj hlais, peb muaj txiv hlais os. Noj tsis yug hum loj heev. Peb tsis muaj txiv hlais li. Lawv tuaj coj yus hlais mas. Tu lawm. Tu los. Phooj ywg, nkag hluas nraug Hmoob hauv nab ua tsuv ua mas. Noj nyuj. Pawg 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 pawg. Noj quav zoo nkauj ha. Qes. Tsis noj, lom zem tag. Sab pab mas ntsuab no. Hu nyag lub caij. Mas dlub, mas ntsuab. Nws xyov mas cuag nkaus noog yaj haus pauv. Muab sim tau nyoog muab ces heev tau tsuv os. Txav cov plab nqa lug faib noj. Qhov plab thiab qhov ua iab. Plab me quav ntawd xwb na tau na. Qhov yog cas na? Ib qho xwb. Qhov loj qhov xwb. Ua yog poob qhov av no hab lus. Tau kuv dlawb zuag hab le noj hab le zws tau na. Ua cuag nkaus twm sib nrau hu hawv le. Mej saib os, mas sib tug os, noj xob sib tug lawm. Los muab qhov ntsev koj los phoob zoo na. Cov muaj tej tug cab luj luj nyob hauv xwb os. No mas twb txois nguas, txois nguas, txois lub npub. Nuav tau taag kej na pab nuav. Taag. Noj cov nyoog kuv sab ho. Noj nyoog, cas txav tub tsis tu, kaus nav cas tu. Kaus nav ces ob peb moov xwb ntag ho. Kaus nav mus txav tau cuag tsag no. Kaus nav mas ntuj qhav me ob nyuag moov kuas thaw tes nqog xwb os. Nab twb nqog keej twb cuag tsag. Ib paab txog nuav tsuv no, tsuv lab, tsuv dlub. Kuv tsis zus cov no nyoog ib tiag. Muab cov plab nyuj kwv quas nyo na. Noj caj ntxwv plab mog na. Ob tag xwb. Ob peb tag ho, ob tag xwb ces no. Nqos keej. Laus, tuav ib nqus hab. Phim no, noj plab nyuj na phim no. Plab nyuj. Mas tsis tag, tsis lom zem. Ub, qhov muag txais teb yam kaum. Mas tsis tag. Xav neb phim no.